দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকাই মাথা, তোমাতে বিশ্বময়ীর, তোমাতে বিশ্ব মায়ের আঁচল পাতা। ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকাই মাথা। A very good morning to one and all. Today we, the students of Birla High School, Mukundapur, have assembled on this virtual platform to commemorate the 75th Independence Day of our great nation. India's gaining of independence was a tryst with destiny. The struggle for freedom was long and difficult. The sacrifices were made by many freedom fighters who laid down their lives to make our motherland free from the clutches of British colonialism. Had it not been for their relentless efforts, our country still would have been wallowing in the dungeons of an overbearing colonial rule. आपसी कलह के कारण से वर्षों पहले परतंत्र हुआ। 15 अगस्त सन 47 को अपना देश स्वतंत्र हुआ। उन वीरों को हम नमन करें जिन्होंने ये कुर्बानी दी, निज प्राणों की परवाह न कर भारत को एक नई रवानी दी। उन माताओं को याद करें जिन्होंने अपने प्रिय लाल दिए मस्तक माँ का ऊंचा करने हेतु, जिन्होंने बड़े कमाल किए। बिस्मिल सुभाष तात्या टोपे, आजाद भगत सिंह दीवाने सिर पर कफन बांध कर चलते थे आजादी के ये परवाने। देश आजाद कराने को जब पहना केसरिया बाना, तिलक लगा बहनें बोली भैया विजयी होकर आना। माताएं बोल रही बेटा बन ठन कूदना तुम रण, साहस शौर्य पराक्रम से मार भगाना दुश्मन को क्षण भर में। दुश्मनों को धूल चटा करके वीरों ने ध्वज फहराया था, जाबाजी से पार विजय श्री भारत को आजाद कराया था। स्वर्णिम इतिहास लिए आया यह गौरवशाली दिवस आज श्रद्धा से नमन कर रहा है भारत का यह सारा समाज। On 15th of August 1947, we pulled down the Union Jack to declare the end of the British Raj and hoisted our tricolor. Long years ago, we made a tryst with destiny, and now the time comes when we shall redeem our pledge. At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and freedom. भारत में भी आई से नई जवानी थी, खुली हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी। दूर तिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। जिंदाबाद कदम बढ़ाए जब खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की तो कौम पे लुटाए जा। वंदे मातरम।
वन्दे मातरं वन्दे मातरं वन्दे मातरं वन्दे मातरं Bengal played a pivotal role in our fight for independence. From the national leaders like Netaji Subhash Chandra Bose, Chittaranjan Das, Rashbihari Bosu, to the young martyrs like Khudiram Bose, Prafulla Chaki, Binoy Badal Dinesh, the list is never ending. Today, let us pay tribute to the lesser known brave hearts of Bengal who sacrificed their lives in the hands of the British but could not witness the dawn of independent India. উঠো গো ভারত লক্ষ্মী, উঠো আদি জগত জনলজ্জা, দুঃখ দৈন সমনাশী, করো দূরিত ভারত লজ্জা। ছাড়ো ছাড়ো সঙ্গ সজ্জা, করো সজ্জা, পুনঃ করো জননী গোলকুলে বসে শান্তনু বাসুদেব কুলে বসে কালিছে তব চরণ তলে ঋণটি কোটি নরনারী কান্দারে নাহিক কমলা দুঃখ লাঞ্ছিত ভারত বর্ষে সংকৃত মোড়া সবজাতি কালো সাগর কম্পন দর্শনে তোমার অভয় অবস্পর্শে নববর্ষে পুনঃ চলিবে তরণী শুভ লক্ষ্যে জননী গোলকুলে বসে শান্তনু বাসুদেব কুলে চোখে আদি যে তব চরণ তলে ত্রিংশতি কোটি নরনারী। এই বঙ্গভূমিতে জন্ম নিয়েছেন এমন অনেক মহান নারী যাদের অনুপ্রেরণায় নারী জাতি মাথা উঁচু করে বাঁচতে শিখেছে। মাতঙ্গিনী হাজরা, সরোজিনী নাইডু, কল্পনা দত্ত, সুহাসিনী গাঙ্গুলি, বাংলার স্বাধীনতা সংগ্রামের ইতিহাসে এই নামগুলি আজও ভাস্বর। এই তিন রঙা পতাকার মাঝে লুকানো যে ইতিহাস, ছড়ানো যে সব গৌরব গাথা, জড়ানো যে বিশ্বাস, তুলনা তাহার মিলিবে কোথায়? কত আঁখি জল ও রঙে শুকায়, কত রক্তের ঢেউ বয়ে যায়, কে করে তার বর্ণন? এ পতাকা তলে এসো দলে দলে সর্দি সর্দি এ পতাকা ধরে সহে কত ক্লেশ ভারতের সন্তান, কত নরনারী বরিল মরণ রাখিতে ইহার মান। হ্যাঁ, এই তিন রঙা পতাকাই আমার দেশ ভারতবর্ষ, আমার গৌরব। যদিও এই গৌরবের পথে আধার ঘনিয়েছে বারবার, তবুও আমরা বলে উঠি, যদিও মা তোর দিব্য আলো ঘেরিয়াছে আজি আধার ঘোর, কেটে যাবে মেঘ নবীন গরিমা, ভরিবে আবার ললাটে তোর। আমরা ঘুচাবো মা তোর দৈন্য, মানুষ আমরা নহিত মেষ। দেবী আমার, সাধনা আমার, স্বর্গ আমার, আমার দেশ। কিসের দুঃখ, কিসের দৈন্য, কিসের লজ্জা, কিসের ক্লেশ, সপ্তকোটি মিলিত কণ্ঠে ডাকে যখন আমার দেশ। We would like to salute the martyrs, the leaders, and all those brave hearts who fought relentlessly and were successful in hoisting the tricolor from the ramparts of the historical Red Fort.
It is only because of their sacrifices that we are enjoying the privilege of living in a free democratic nation. So let us take a pledge to take our country forward and proudly keep our national flag flying high. A pledge to take every step towards the progress and advancement of our nation. May we be of service to our nation in every possible way to keep the glory of our country alive eternally. Jai Hind! Jana Gana Mana